Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. Es live li, N sa ta faze es kiston li, es pergunta li, nhos, nhos ta responde. Será ki Cabo Verde é Áfrika? Gentis, nhos entra live, nhos konpartilha, nhos da nhos kontributu, purki nu kre sabe es kiston li, si Cabo Verde é Áfrika. Nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha, nhos tag nomi di algen, purki es pergunta li é un pergunta muitu inpurtanti. É un pergunta ki nos tudu sta konfuzu di nu sabe si anos é Áfrika ô anos é ka Áfrika. Ten un banda ki ta fla el é afrikanu, ten kel otu banda ta fla el é di Atlántiku, ten kel otu banda ta fla el é di mistura, mas kiston é ka kel-li. Kiston é ka kel-li. Nu krê sabe di nos governantis, di Prizidenti di Repúblika, di Primeru-Ministru, di tudu Guvernu y di tudu kel klasi intelektual kabuverdianu. Será ki Kabu Verdi é Áfrika? Gentis, nhos responde-m es pergunta li. N krê pa nhos responde-m es pergunta i tanben ka nhos skese, nhos konpartilha es pergunta li. Nhos konpartilha, gentis. Gentis, nhos konpartilha pa algen ben responde-nu pamodi ami N tene ganda sabe es resposta. Si Kabu Verdi é Áfrika. N ta justifika nhos pamodi ki N tive ta ta faze es pensamentu li. N txiga un konkluzon ki ki é ka so mi, é un monti di kabuverdianu ki ten kriozidadi di sabe si anos é afrikanu ô nos é, é, é di Áfrika. Gentis, nhos responde-m si nu ta faze parti di CDAO ô é sô xuxadera CDAO. Gentis, N krê sabe es kiston li, N krê sabe. Nhos da-m kel resposta li, favor. Gentis, do not enter. Wow. Gentis, nhos da-m kel resposta li, favor. Purki N ka tene nuson si Kabu Verdi ta faze parti di Afrika. Nhos risponde, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, pamodi inda N sta so na, N sta so, N sta ta ben para karu na un lugar trankuilu pa N fala. N kre sabe si Kabu Verdi é Afrika. Kel-li ki é kiston. Kabu Verdi é Afrika? Nhos risponde gentis. N ta ben mostra nhos pamodi go ki N tene dúvida. Nhos ta ben nhos ta fla-m o mesma koisa. Nhos ta fla-m o mesma koisa. Nhos, nhos ba ta konpartilha, gentis. Gente, nhos ba ta konpartilha. Pamodi si so ta konpartilha. I tanben kenha ki kre partisipa nes live, ki kre da algun opinion, podi flan, N ta mandal link, e ta entra, bu ta entra, bu ta da bu opinion i bu ta dexanu ku live, otu algen si kre entra tanben, nhos da opinion, nhos ser ouzadu, purki kel é un pergunta ki nu ta odja ki kabuverdianu ta vive na Europa mentalmenti. Ami N ka sa falau di puli, so di pulítiku nau. Abo ka é Benfica, Porto, Sporting, uma ki tene povu, tudu lur, Cristiano Ronaldo, Messi, nu ta sabe tudu kuza di Europa. Ma live é ka baziadu na disportu. É ka na disportu ki sa ta ben papia. Djentis, nhos ba ta risponde-m. Nhos responde-m, nhos da nhos opinion. N kre sabe, xan é kel-li. Boa noite, diáspora, Cabo Verde também, né? Nos Cabo Verde está entre africanos e europeu e agora Atlântico. Ela, cada alguém tem a sua opinião, mas nós também chegou a uma conclusão. Por que que se faz essa pergunta? Qual é a razão di es pergunta ki N tene. Kual é razon? Djenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha, pamodi. Kabuverdianu sta N kre ka afrikanu, nos kre nos é ka afrikanu. Ami, ami pa kel ki N ta odja sta N kre nos é ka afrikanu. Pa kel ki N ta ntende sta N nos é ka afrikanu. Nhos konpartilha, gentis, konpartilha, konpartilha. Txoma minis, txoma minis, du ben papia es asuntu li. N sa ta ben kumesa live, ok? Ok, gentis? N kre ben papia un kuza muitu inpurtanti li pa nos. Kual é razon ki leba-m a faze es live li ta pergunta si anos é Áfrika? Ô é sô na papel ki anos é Áfrika? Ô Kabu Verdi é un padás di Europa ô di Amérika, di kontinenti amerikanu ki sta inkutidu ô Osidenti ki é Osidenti eurosentralizadu frenti di Áfrika, ma jiografikamenti anos é pertu di Áfrika, ma mentalmenti di kabuverdianu é ka europeu, é ka, é ka afrikanu. Kabuverdianu ta diskrimina se própi irmon. Agora, xa-m ben entra go na live. Razon ki N sa faze es live li pa N pergunta si Kabu Verdi é Áfrika, pamodi N sa ta odja un revoluson dentu di Áfrika ta kontise na Níjer, na kes paízis afrikanus ki ta produzi ses produtus brutu, ki ten mina, minas, pitrólius, ki ten kes rekursus naturais, país riku en minerais, kes país sa ta djunta un a un, ta da golpi stadu, ta toma ta toma puder, ta korta, ta, sa ta korta relasionamentu ku Europa. I kel é un koiza fasinanti ki N sa ta odja. Purke ki N ta fla nhos kel-li? Purke N ta odja Amílcar Cabral, nhos obi, N ta odja Amílcar Cabral. Kuzê ki Amílcar Cabral faze? Amílcar Cabral faze un kuza muitu inpurtanti. Kantu dadu na diskolonizason di paízis afrikanu, Amílcar Cabral bai kria un, un, un partidu ki txoma PAIGC. PAIGC, Partidu Afrikanu Indipendênsia Guiné i Kabu Verdi, na undi ki e ba da se kontributu pa luta Angola, Mosanbiki, San Tomé, Guiné, Guiné Konakri, tudu país, Níjer i tudu kes país ki sa ta lutaba kontra kolonizason. Nton Cabral kria se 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 tanben se se kuartel, se partidu na undi ki tive militaris di Guiné i di Kabu Verdi non i non só pa luta pa indipendênsia. Kabu Verdi ba da kontributu na indipendênsia di Áfrika. Abo nes mumentu li, nes mumentu li, Áfrika sa ta luta pa se indipendênsia. Djentis, nsa sertu o nsa eradu? Si nsa sertu nhos da dedu pa altura. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nton, bon, N sta ta ben faze es kiston li muitu ben klaru. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Pamodi ki nun kabuverdianu ki sta na Kabu Verdi ka sabe di notisia di kuzê ki sta kontise dentu di Áfrika? Tilivizon di Kabu Verdi ta kubri tudu notisia ki sta kontise na Áfrika. Será ki nos tilivizon é un tilivizon europeu? Pamodi, nhos repara, Abo, si sa ta dadu golpi stadu dentu di Afrika, golpi stadu nau, revoluson. Ami N ka ta konsideral golpi stadu, é un revoluson, e sa ta fla e golpi stadu. É fidjus di kel país ki sa ta sufri kazu di Níjer, ki foi un di kes muitu inpurtanti, ki ten muitu riku ki ta ki Fransa ta vive a kusta del em kazu di iletrisidadi. É ka so kela ta, bo ten país ki tene oru, diamanti, pitróliu, ki tanben tudu ta ser sploradu. Abo ti, nhos repara, abo ti San Tomé i Prínsipe, se kakau ta ser sploradu, ta ser rifinadu na Europa. Nhos sa ta odja? Ah, nhos ba ta repara. Abo ti kakau di Guiné, Guiné ka ten un fábrika di xukulati. Guiné ma San Tomé ka ten un fábrika di xukulati. An, i, i Guiné-Bissau ka ten un fábrika di konserva di mangi pa faze sumu, e ka ten nada. Tudu produtus di kaju, tudu ta sai pa fora. Tudu ta sai pa fora. Ta, e ta panhadu brutu, e ta ba rifinadu na Europa, dinheru ta fika. Fábrika tudu é na Europa. Nhos sa ta odja? Abo diamanti tanbe ka ta straídu na Guiné, na, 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 na Angola. Diamanti ta straídu fora di Angola. E ta tradu en brutu, e ta ba fazedu non di kes anel, kes tudu kuza kolaku, e tudu kes algen kel, tudu fora. Pitróliu, tudu fora. Nton, kuzê ki nu sa ta odja? Nu repara di povus afrikanu, kel nova jerason li, dja repara ki Áfrika Europa ta vive a kusta di Áfrika. Europa ka ten nun rekursus minerais. Europa é kuazi vaziu. Rúsia dja fitxa se konbustível i tanben kel ki N ta fla wheat ke ki ke pa agrikultura i géra ku Ukránia. Nton, aes dja fitxa na undi ki ta da produson alimentar ki tudu país ta uza pa pode pa pode ten produson agríkola. Nton Rúsia tanbê dja fitxa di sel. Agora Fransa, Alemanha, Suísa, Suésia, Dinamarka, kes país ki ta vive a kusta di kes país ki ten kes rikezas naturais, nhos sa ta obi, rikezas naturais sta tudu dizenvolvidu, país go ki ten rikeza sta tudu na pobreza. É kel-li ki é kiston. Agora, Kabu Verdi sta no mesmu kaminhu di mesmu porkaria. Kabu Verdi pega mar é, é da europeu. Dja panha aeroporto, dja da europeu. Dja panha, dja panha turismo, é da europeu. Kabu Verdi ka, ami N ka sabe kuzê ki sa ta kontise, ma abo por enkuantu ki povus afrikanus sa ta toma kel ki di ses pa korta relasionamentu, pamodi kuzê ki es ta fla? Es fla sin, anos nu kre sta en pé di igualdadi ku ora ki nu ta trata asuntus ku povus europeu. Afrika é ka kontra Europa. Áfrika kre puzisiona pa el mostra se putensialidadi, ki se rikeza pa dizenvolve se povu, non pa enpobrisi se povu. Nhos sa ta obi? I dispos, kuze ki ta kontise? Modi ki Europa ta da opinion na Áfrika, Áfrika ka ta da opinion na Europa. Eu, kel nova jerason li, Kel nova jerason li tene un novu vizon. Ami N ka sa ta kriditaba, djenti, ami N ta fla nhos primeru di tudu, ami N ka sa kriditaba ki Afrika ta tomaba kes puzison li, ta txigaba la. Pamodi mi N sa ta pensaba ki Kabu Verdi, nu debe konpo Kabu Verdi ka pa na Afrika, ma bo Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi sta tudu boka kaladu. Abo modi ki si Kabu Verdi é Afrika, nu ka ten un notísia di kuzê ki sa ta kontise dentu di Afrika. Grasa Alvarenga, grasa José Reis, grasa António Tavares, grasa kel otu Tavares tanbe, José Maria Tavares, uma ke txoma, kes rapaz la ki sa ta ben na simi-diáspora, na prugrama di Alvarenga, ki sa ta dibati es kiston semanalmenti ta informa-nu di kuzê ki sa ta kontise dentu di Áfrika. Mas N ta pidi, N ta pidi tudu kabuverdianu, tudu kabuverdianu, gósi li ka nhos spera pa tilivizon di Kabu Verdi, Gosi ten internet, youtube, bai bu poi la revoluson na Niger ou golpe stadu ou kes nova gerason di Afrika ki sa ta luta kontra deskolonizason is tal, nu ta ten tudu informason, sa tudu na youtube. Na youtube nu ta oia kes lider ta papia, purki tilivizon di Kabu Verdi é manipulizadu pa un sistema eurosentralizadu. Pamodi Kabu Verdi é kontra Indipendênsia di kes país ki sa ta ser indipendênsia ekonómika, indipendênsia di di i finanseira, indipendênsia di pa povu ka vive na mizéria. Abo kolonizason ka tirmina nau. Abo kolonizason ka tirmina. Abo maior kolonizason ki fika é língua. Língua é fransês ô inglês ô português. Kel-li é maior kolonizason ki fika. Nton, kuzê ki ta kontise? Ami gó N ka sa ta ntende kual é pozisionamentu di Zé Maria Neves i Ulisses Correia Silva. Primeiro-ministru ta sta, es sta viaja só pa Amérika, Holanda, Fransa, Portugal. Ami N ka ta odja nos ministrus ta viaja pa Níger, Camarões. Sudon. Ami N ka ta odja-s ninhun di es ta prokura kes líderes afrikanus ki sta, nhos obi muito inportanti, kes líderes afrikanus ki sta ta luta kontra kolonizason, nhos obi, kontra kolonizason i splorason di povus europeu na Áfrika. Kela N ka ta odja. Nhos sa ta obi? Kela N ka ta odja. Nhos se pamodi N ka ta odja kela? Pamodi nton é nos prizidenti ta entra avion ta ben inkontra ku prizidenti di Merka, ta inkontra ku prizidenti di Purtugal, ta bai inkontra ku prizidenti di Bruxela, ta bai inkontra di Bruxela me di, di, di Luxemburgo, ta bai na di Béljika, ta bai na keli, ta bai na kel otu. Nu ka ta odja nos prizidenti, nos governanti ta aprosima di governantis di kontinenti afrikanu. Agora N ta faze nhos es pergunta li. Nhos ta atxa ki Kabu Verdi é un país, é un estadu di direitu dimokrátiku? Ta atxa ki Kabu Verdi é Áfrika? Nhos responde-m. Nhos ta atxa, ami N ka sa ta fla-u di kel ki abo bu ta pensa, pamodi mi afrikanu, nos é di Áfrika, ka kel-li nau. N sa fala-u na real, o realismu di kel ki nu sa ta odja. O sistema pulítiku di Kabu Verdi, nos governantis, nos líderes, Es es ta konsidera afrikanu ô europeu? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Abo si Áfrika, el, nhos oi, si Europa sta tras di entra Áfrika, ka kre perde kel puder di Áfrika, pamodi ki Kabu Verdi ka ta djunta kes? Ku kes povus di Afrika ki é ninja, bon, nu ten, nu ta ten apoiu dimas, pamodi so un revoluson, so un kuza ta kontise, nhos obi gentis, so un kuza ta kontise na, na Afrika ki sa ta ben spludi mundu interu. Afrika sa ta ben ser putensia. Afrika ta ben ten se fabrika, Afrika ta ben ten se banku. Modi ki Fransa ta panha ta disidi di franku i mo ke sa fla CFA, franku CFA kel di Áfrika. E disvaloriza dinheru di Áfrika na e pol na txon. Gosi li nu ten presidenti Macron. Bu ten klaru pamodi, bu ten klaru pamodi dja das medu, dja es odja ki povu afrikanu dja sa ta korda. Eli, nhos ka ta kridita, di li un 20, 30 anu, Afrika sima sa ta bai la ta ser putensia. Pamodi na nha, na nha manera ki mi sa ta odja, ki ami N ta kridita, N sa ta odja ki kes lideris afrikanu dja tra konsiensia ki e ka sa ganha nada ku Fransa, e ka sa ganha nada ku Europa, prinsipalmenti. Kuzê ki e sa ta fla? Oi un pergunta ki jornalista faze un prizidenti. E fla-l si, Abo modi ki nhos nhos sa ta luta kontra pa nhos korta relasionamentu ku Europa, agora kenha ki ta ben faze negósiu ku nhos? Nhos ta korta relasionamentu, nhos ka ten negósiu ku europeu? Presidente fala si, Oi, kuzê ki omi fla? Omi fla si, Não, para. Anos nu kre trabadja ku tudu povu di mundu. Nu ka kre fika dipendenti di Europa. Si Xina, si Rúsia, si kes otus país putensia kre ki é ka di kontinenti europeu, kre faze negósiu ku nos, ki ta benefisia nos povu, anos nu sta abertu a tudu povu ki kre faze negósiu ku nos en pé di igualdadi. Áfrika nunka konsideradu en pé di igualdadi óra ki el ta trata un negósiu ku Fransa, ku Purtugal, ku Spanha, ku Itália, ku ninhun país di Europa, nunka nu konsideradu en pé di igualdadi. Nu ta konsideradu komu un inferior, komu mizeriável, komu un povu atrazadu, komu pulítikus kuruptu. É si. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Sa es luta li di forsa di ideias. I dentrus di povus afrika, di kes líderes afrikanu, axu ki, sima es ta fla, os primeiros serão os últimos e os últimos serão os primeiros. Nton, gósi li nu ta denota, nu ta denota ki líderes afrikanu dja gósi ka sta sô na un país, es sa ta nase, kes jóven, bo tudu ba skóla, tudu ten asesu a konputador, gósi ten globalizason. Nu tene pesoas dentu di Áfrika, sientista dentu di Áfrika, nu tene profesor, nu tene doutor, nu tene médiku, nu tene pilotu, nu tene tudu dentu di Áfrika. Áfrika pode produzi avion, Áfrika pode produzi tilifoni, Áfrika pode produzi konputador, Áfrika pode produzi karu, Áfrika pode produzi barku, Áfrika pode produzi tudu. Pamodi abo, feru é Áfrika ki ta karega. Europa ka ten feru, iron. Nhos sa ta obi? Nton, uraniu, tudu kel-li é rikeza ki Europa ta uza. Abo, modi ki bo ta transporta feru pa Europa pa es es ben faze metal pa es manda pa Áfrika? Modi ku ta manda uraniu pa koisa di enerjia dipôs si txiga Áfrika? Pamodi abo uraniu ja é un putensia. El ku ta fai bomba atómika, el ku ta utiliza na komu meiu di enerjia pa leba navi spasial. Pamodi é, é, um, é, é um fonte, é um fonte energético muito poderoso. E kel-la txeu armas ta origina del, que é ka só bomba atómica. Então, kuzê ki ta kontise? Áfrika tene potência, é ka só kel-la. Kobre, abo, kobre é produzido, é, é, ta, é ka ta produzido na Áfrika, é ta ba apanhado na Áfrika, é ta ba refinado na Europa. Mas, gente, acho que não tem um alguém que quer entrar para dar uma opinião. Chão hoje ali, para dar uma opinião. Ele tem mais conhecimento da área que mim. Então, ele tem a sua opinião. Só para nós poder entender, para nós, nós na CB Diáspora, no que para o povo fica informado. Então, nós prepara, nós dá boa-vinda, porque é um gajo que merece respeito de nós tudo, porque nós é analfabeto da África. Então, aí ele é um líder de nós, gosta ali, sobre conhecimento de nós corruptos que não tem dentro do país e depois de que combatentes que não tem na África ta luta, ta corre com europeus de suas riquezas. Ok? Muito boa tarde, muito boa noite. Esse tem negócio de gente. Jean Paul entra e ta fazer parte, ok? Gente, António, pode sentir à vontade, bu pode para fazer uma apresentação, mas tudo alguém já conheceu. E sabe que é bom ter conhecimento de situação que se a África se vive atualmente, que é uma situação muito triste e lamentável, mas é uma situação muito alegre porque acho que também tem uma guerra, um conflito muito grande, porque que os grandes senhores que querem sair da África. Agora, então deixa eu conversa com o que falando sobre esse posicionamento de Cabo Verde também em relação à África, pô, nunca se estou nada, televisão de Cabo Verde que nada, rádio que nada, jornal que nada, ah, não, não está tudo analfabeto, não está tudo hoje cego, tô, se acontecimento dentro da África, não nunca sabe de nada. Então, por aí fala, sinta à vontade, e também respondendo que ele pergunta ali. António, primeira pergunta que me está a fazer, agora você vai entrar, você acha que sistema cabo-verdiano te considera Cabo Verde África? Alex, muito boa noite. Eu sinto obrigação moral na entra ali de colaborar com o nosso povo cabo-verdiano, mas nós tudo não tem opinião a dar. Ninguém que tem ciência ou fuse sobre temas nenhum. Nenhum. Cada um ali, Bob tá tomando tempo, com vulnerabilidade, fragilidade, bota bem ali, bota partilha, o conhecimento. Cada um que está bem ali, está bem, tá partilha esse conhecimento. Se eu creio bem, mas que está bem, para morrer cascou de bem, para morrer casar, mas que deve bem. Ali ninguém que sabe mais do que ninguém. Mas história talibano está hoje, nossa experiência de vida, nossos encontros e desencontros, talibano está hoje, mas afinal está coisa que está direito. Então, que não pensa concretamente no nosso caso de nossa África ali, não está hoje, não está pergunta assim, afinal, que tipo de mundo que domina no espírito, que não vive sob opressão 5 séculos e depois 50 anos de independência, foi preciso não deixar passar 50 anos para não ter coragem de estar ali, da própria ta denúncia acusa que está certo. Se 50 anos é quase uma geração que já vai. Então não tá fica tudo preocupado com o que é lá. Mas o que é certo não tá constata. Coisa que está certo. Coisa que está certo. Tem coisa que fazer que levado todo um povo na bico de nariz, fazer o gesto o povo faz, ou seja, dirigentes que tomam independência, que podia voltar para o país, para suas originalidades, suas espiritualidade, suas e cultura, e ser riqueza, usa riqueza para engrandecer esse povo, Es es dexa ser lebadu pa biku di naris i es es pega ses povu na biku di naris tanbe bai ses tras. Es ka tevi koraji di da muru na meza di fla na pasadu nhos kolonizadu, gosi basta. Gosi go nos nu ten direitu di ba buska nos autentisidadi, nos spiritualidadi, nos kultura, né? Nos sivilizason ki nu foi distruídu, nos edukason ki foi distruídu, nos rikeza ki foi tomadu. Kultura! Kultura, nos kultura, nos manera di vive ki foi distruídu pa nu vive-l. Mas nunka foi, houve un espécie di europeizason, ou seja, e sigidu es modelu di, di, di kolonizadoris. I bo era aceite, quanto mais bu pensa como colonizador, bo era mais aceite na sociedade. Ou seja, bu branqueau, bu branqueia bu forma di ser. Hoje, quem ki ka ta parse ku colono ka tem lugar pa existe, ka tem existência. Então, há um grande falha ali. N ta da-u parabéns pamodi e, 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 bu, na bu forma di ser, bu oza toka na kes kuzas ali, aliás, bu ta toka na tudu tema, ah? Mas ki toka na África é toka na nos essência, na nos vivência. E toka no toia nós cabo-verdiano, porque é o nosso passado cultural, cruzamento de raça, e colono, e povos escravizados. Surge povos fruto de violência. Nós é fruto de violências incessantes. Que as raças mulatas, não esquece assim, é fruto de violência. Como a boia é colonizado, já bu tomado bu tudo, já bu dominado completamente, e depois bu usado para criar uma geração de pessoas que também ser estratificado socialmente, né? Como durante muito tempo, depois de branco, canto flado, fim a, a escravatura, fim a colonização, o que é que eles fazem? Eles preocupa na poi que essa geração dá continuidade ao espírito colonial. Que os mulatos, que os bobôs, se mata falar na Santo Tomé, né? Que assim, esse é que te, te, continua com aquele espírito de dominação. Mas tem uma coisa, António, tem uma coisa ah. com o papi muito perigoso. A bom mulato é bom irmão. Mulato tem boa cultura, e nasce, e tem papia boa língua, e tem boa vivência. Aquele mulato que você está falando, que fica cachorrinhos de brancos, que os lembedores ou que os pide introduzido, esse é alguém que nasce, que alimenta, que tá papia, que tá vive, que tem hábito, costume, cima bo, que é bom irmão, que se tá colonizou, junto com o bobo, que tem como se buca fazer golpe de Estado ou uma revolução ou um problema grave entre o próprio povo. É pior do que branco, que botou já botou botou agora que hoje um branco, um francês ou um inglês ou português dentro do país na época de colonização, botou reconhecer, porque aquele outro não botou reconhece. Para modo, é sabe para para todos os lados, entende? Olha, preto e branco é uma estratificação social que é criado num espírito de dominação, de superioridade de raça. Já vou perceber? Então, único raça é raça humana, né? E depois, se não pensa a origem da humanidade é a África, então não está hoje uma cor melanina, aquele cor de pele ali, que devia ser, mas infelizmente é. Infelizmente é. Então serve como fator de uma dominação de povos. Agora, então, não é complexo. Sim. Não é reto assunto, Gossili. Sem, já vou, já vou enquadrar agora, pergunta aqui. Modo que botou é comunicação social de Cabo Verde em relação a essa situação que está acontecendo dentro do continente africano, que é uma revolução que está acontecendo de luta para, para africano tomar sua própria terra. Modo que botou hoje essa informação, porque é muito importante. Flávio, por favor. Comunicação social de Cabo Verde é aquele mesmo comunicação social que está na CDAO. CDAO é uma instância colonial pensado para colono, nomeadamente França, que Portugal também de para trás, Espanha também de para trás, não é? E que manipulação cerebral tem como meio de comunicação social instrumento. fundamental. Abo si bu odja, pur izénplu, o silénsiu feitu, o silénsiu feitu pa diplomasia franseza, ki é un diplomasia sanguináriu, ki tudu algen sabe, faze sénpri géra, é asasinu, tudu algen sabe pamodi mata sénpri dirijentis afrikanus, né? É prekarizadora di populason, ta leba populasons a pobreza. Odja Níjer, país ku uraniu ki ta da pa produzi bomba atómika, bomba nukliar, bomba di tudu spési. Bu sabe ma merkadu di armamentu é karísimu, não é? Mas, no entantu, ta da pa produzi enerjia. Bu ta odja ma más di 80% di populason ka ten enerjia, dja es korta-s enerjia. No entantu, é uraniu di Níjer ki ta da eletrisidadi na tudu Fransa, di norti a sul di país. Kel-li é sô un izénplu pa odja modi ki kel diplomasia di un país ki kria kel slogan di liberté, fraternité e égalité, ou seja, liberdadi, fraternidadi i igualdadi, ki ipokritamenti ta xinta na Konselhu di Siguransa di Nasões Unidas, kuju vokason é manutenson di pas i siguransa internasional, é kel própriu país ki ten 15 país kolonizadu na Áfrika, ki foi obrigadu da koloniza i da independênsia i obriga kes países ta seta entri 11 pontus di akordu más fundamental, mueda. E toma tudu rezerva di oru duranti tudu kel tenpu li di kes país. E leba pa se país i e produzi-l un mueda papel, mueda papel sen signifikânsia ninhun, ki ten pezu di euro, undi el e ta iziji stadus pa aprizental orsamentu pa e pode da dinheru i pa funsiona un anu, ne? I dipos na kel dinheru ki e ta da, stadu tinha ki daba el 60 pur sentu. Imajina! Pior inda é ki kel si dinheru ta sirkula trankuilamenti komu kanbiu na tudu kes 15 país, i dinheru di kes 15 país ka ten valor, ka ten valor na si país. Kel-li, kel-li, kel-li é pa pergunta primeramenti, a nível internu, ki kasta di ómens i mudjeris nu tevi, ha, nu tevi, pa aseta kel stupidez kuadradu li? Pa aseta kel situason tãu gravi ki prekariza povu? O mesmu kuza ta pasa ku eskudu, eskudu kabuverdianu. Tanbê, ten kel nuansi li, pamodi é un skudu ki ka ta vali na país ki koloniza, né? Ka ta vali, ka ta sirkula. Mas, nu entantu, eru ta sirkula trankuilamenti i ten mesmu pezu. Kel-li é gravísimu. António, mi, mi N ta fla-u kel-la pamodi skudu, abo skudu na Mérka ka ta funsiona. Si ka leba un kamion di, di nota di 2000, ka ta funsiona. Bu ta fika kel. Agora, kuzê ki N kris fla-u? Ami, kantu N fala-u, bu ka responde-m na kel kiston. Bo sa ta, bu sa, abo bu N sa sa ta ta txiga la, N sa ta enkuadra pa txiga la. Ah, ok. Nton, ba, ba ta bai nton. Nton, sta Sim, vontadi. sim, N sa ta enkuadra pamodi si nu ka intende kes pasus li, ta fika konplikadu di faktu konprenson, nha manu. Asi, N ka ta dura li, mas é prisizu mostra ki i, i, i pós-indipendênsia, pós-indipendênsia, paízis fika refén, fika refén di kolonialista. Kualker dirijenti ki ouza, ki ouza papia di dignidadi, liberdadi ô faze rikeza di país pa própi país, pa dizenvolve país, era mortu. Kualker un ki fla nu ka kre franku CFA más, nu ka kre franku CFA, era mortu. Era mortu. Nton, modi ki Áfrika ta puzisiona, né, fasi a kel rialidadi li. I dipôs, meius di kumunikason susial sirbi pa ser instrumentu di manipulason, ou seja, es bira ta, es, en vez di es bai a fundu di kiston, es ta fika so na kistons di spera rumor txiga, rumor. Es transforma sinplismenti na notisia. Ta ben di notísia, mas ku rumor. I un rumor ki sô bu fala, pur izénplu, na relason Norti-Sul, sô bu fala na kolonizason, na koperason, sô ten un jóven ki ta kritika, ki ta si, es es ta blokia-u konpletamenti pamodi es é pagu pa kel-la. Es es sta au sirvisu di Osidenti. I Osidenti i Orienti sénpri domina mundu. Mundu sénpri foi dominadu pa Orienti i Osidenti. Ou seja, dos regime, liberalismo ou capitalismo, que é Estados Unidos e Europa de 27 Estados, e depois é marxismo e leninismo, que é Rússia, União Soviética e seus aliados. O mundo sempre foi dominado por aquela. Mas, no entanto, se bu bai odja un kuza, países do Ocidente coloniza outros povos de ACP, África, Caraíbas e Pacíficas. Mas país do Oriente ka coloniza, não. Rússia tinha seis Estados-membros, esta flama coloniza países eslavos. Não, é um pacto que houve, um acordo de federação. Mas Rússia sempre utiliza meios para defender Estados. Primeiro país que Rússia defende claramente foi França, quando a Alemanha nazi invadiu. Já percebe? E hoje a postura de França com Rússia, postura de países ocidentais com Rússia é grave. Ora que boja, CDAO, CDAO, assim como União Africana, senhor reparam que a União Africana é financiado quase integralmente pela União Europeia. E CDAO é financiado quase integralmente pela França. Quando que a Europa tá financia tudo uma organização e também aceita aquela organização para ser livre, soberana e independente, longe de sua orientação? Mas Ele onde tá paga, tá pois sim. Ele ligou. Abo, não onde que aquela riqueza que França e Europa tem que te financia país que está a ter aqueles recursos que te gera dinheiro nesse país. Um A dos minha grandes mentiras, um dos grandes mentiras que alimenta a cooperação Norte-Sul é ajuda a desenvolvimento. Tem um jovem que papia lá, mas é que papia naquela profundidade ali, né? Ajuda a desenvolvimento. Toque buba e hoje é a África que se ajuda a Europa a desenvolve, o Ocidente desenvolve, América e Europa. A União Europeia está ao serviço dos Estados Unidos. Ele só está desperta agora na guerra da Ucrânia, toque canto eles dá conta, mas afinal eles estavam a dar rosto, mas quem que estava a vender arma à Ucrânia é Estados Unidos, que vende bilhões de dólares na armamento, que a Ucrânia está endividado, ele que sabe mais nada com a União, com a América, não é? E a Europa foi sempre utilizado pura e simplesmente, é marioneta dos Estados Unidos da América. Então, gosto que isso está bem desperta, está bem desperta, penso, olha, e a América coisa que crê, boa chama que coisa que se passa na África, é para modo de, e está contra europeu sozinho, o africano está contra europeu sozinho. Não, a América está por detrás. A América, sobretudo com a França, né? França teve posturas tão delicadas, né? Na cena internacional, que próprio melhor aliado que Estados Unidos quer frenar, quer travar. E que senhores de CDAO, só quem fala senhores de CDAO, não está falando na Ouattara de Costa de Marfim, não está falando na Macky Sall de Senegal, não está falando de Sissoko de Guiné-Bissau, não está falando de José Maria Neves, tudo silencioso de Cabo Verde, né? Não está falando na Patrícia Talon de Benin, né? Que senhores, que marionetas de Ocidente, nomeadamente marionetas de Europa e de França, sobretudo, não é? Como a França está manobrando, porque por acaso, assim como a França faz com o Cabo Verde, que põe na mão acordo de 40 anos de gestão de aeroporto internacional, coisa altamente perigoso, 40 anos, contra tudo regras e bons costumes, e faz na cada país africanos também. Hã? O que tá, significa, mas não está encurralado sem dar conta. Encurralado sem dar conta. Né? Então, que senhores lá, eles estão obediência, expressa inteligência. A França, ali assim, eles estão até disposto a promover guerra entre irmãos africanos para satisfazer o Ocidente e satisfazer a França e aquela crueldade ocidental. Então, coisa que você tá falando, você tá falando que nós governantes têm Cabo Verde contra a África. E assim, esta cúmplice, não um silêncio hipócrita, não um silêncio hipócrita, talvez cheio de ignorância na questão geoestratégica. Ignorância, porque nós e política externa, cada entende nada de questão de geoestratégica, sobretudo e que o Ministério das Comunidades ou de Relação e de Integração Regional, né? Esse que entende patavina, estratégia osidental franseza dentu di kel spasu di CEDEAO la. Dipos, otu kuza ki é un grandi krimi ki kes sinhoris la sa ta komete é ki ka obi ninhun bazi legal, ka izisti bazi legal ki ta institui armamentu, união militar na CEDEAO. Ka ten. Nton, to ki es ta fla ma tropas di CEDEAO ta bai i inpoi orden konstitusional na Mali, na Niger, na Burkina Faso, na Sentrafriki, é ka tropa di CEDEAO pamo ka izisti bazi legal. É Fransa kamufladu na ses legionárius. Obi li, ami u ki N ka sa ntende, ma N tive sa ta oia reportajen, gosi N sa ta ben ten mas konhisimentu, pur isu ki oji N da so kel pasu li, N ta ben integra na kel koisa li, purki é un koisa super interesanti mesmu, é un kolaborason, pamodi maior luta gosi é luta mental, é konhisimentu i informason, i sta tudu na YouTube. Kuzê ki N sa ta ki bu sa ta fla li sin li, sta txeu perguntas li. Modi ki Europa ta ba resolve problema di Áfrika? Voilà, um dos grandes e, e princípios de direito internacional é princípio de não ingerência na assuntos internos. Ele é regra de direito internacional. Aliás, para Estados pode ser membro de Nações Unidas, este é um conjunto de regras e princípios soberano, respeito à soberania, de coabitação pacífica com vizinhança, relação de boa vizinhança, democracia, mas depois perguntam sobre democracia, talvez para esclarecer-lhe uma grande dúvida que está na cabeça sobre saúde mental, né, de, de que os vencedores no sistema democrático. Se sistema lá te privilegia inteligência, conhecimento, ou te privilegia patologia maioritário, ou seja, marionetas, ou seja, perversidade de maioria para governar. Que ele é muito importante para aquela. Então, e um dos grandes princípios de direito internacional é respeito pela soberania dos Estados, é democratização, é ser Estado livre, soberano, independente, e depois, entre relações internacionais, é de cordialidade, vive em solidariedade, em amor e em respeito, e, sobretudo, o princípio de não ingerência acabou interferir no assunto externo. Europa, ou seja, mundo ocidental, Estados Unidos e Europa Unida e política externa europeia nunca quer respeita aquela. Nunca. Mas para modo, quem que facilita? Eles compram consciência. Eles compram consciência de nós dirigentes. Para pós-colonialmente, eles fazem um acordo com tudo que que têm riqueza e que que têm. Cabo Verde também é submetido àquele acordo. Nós está defendendo, nós está a abrir caminho para no, nossa expansão. Por exemplo, Jorge Carlos Fonseca foi condecorado com a Ordem de Camões, que é a ordem de expansão da língua portuguesa, a influência portuguesa, imperialismo português, por exemplo, né? Pelo menos aquele é o princípio de aquela ordem. Mas depois interrogação sobre e aspecto o qual ele foi condecorado. É, atenção, esse mérito, tudo bem, e assim como e Pedro Pires, por exemplo, foi condecorado por Mo Ibrahim e não sei o que, que as instâncias que te reconhecem a priori Estados soberanos, livre exemplo de democracia, mas que, no fundo, o povo que está sentindo nada aquilo. Na prática, que tem que dizer abstratamente, em termos teóricos, tudo, mas na prática, zero. Mas, uma teoria que tem a ver com prática ali. A bobo kacha pa modi kel nova geração e mim to jau. A mim to jal na bo. Nka sa to cabo verdiano com aquele que sa to na bo. Porque sa to um movimento de novas gerações, novas ideias, jovens na África, de países diferentes, com o mesmo conceito, com a mesma ideologia, com a mesma realidade, te junta ideias contra que senhores pós-descolonização, uma colonização subtendida, que aquela geração que é bom ser incluído nele, que está hoje aqui, você acredita que a África tá consegue sair desse marasmo de Europa sem guerra contra esse? Esse, sem guerra, não tem dúvida, mas aquele guerra pode ser aquele guerra e tradicional clássico, guerra armada, não sei o que assim, mas o guerra revolução mental do povo. Ah, ele... Posicionamento do povo. Né? Un revoluson, un tomada di konsiensia popular pa fla basta, nu ka kre, dja txiga di nhos engana-nu, nhos afinal nhos é marioneta di stranjeru, basta odja forma, manera mo ki es ta governa, né? Undi es ka ten amor pa povu, es ka ten amor pa pátria, nau, né? Si bu bai odja, pur izemplu, nos país afrikanus, bai odja modi ki i, i, i propriedadi, propriedadis di sidadãus sta ta pasa lentamenti i subtilmenti pa pesoas estranjeras. Kuza ki estranjerus ka ta faze pa paízis afrikanus, paízis afrikanus sa ta faze tudu. Un dia, ken ki é proprietárius di nos teras i tal é tudu estranjerus. Pamodi própriu país sa ta faze kela. Dja bu persebe? Ou seja, nu ten i, i governus ki ka kria amor a povu, amor a pátria. Dja bu percebe? Nton es aliena, nton ses puzison, to basta bu odja kazu kabuverdianu, Kabu Verdi, toki nu ta fla ma relason di Kabu Verdi, diplomatika di Repúblika di Kabu Verdi ku Stadus Unidus di Amérika é di 250 anus. Kel-li ta signifika kuzê? Si nos nu ten só 48 anu di indipendénsia, ta signifika kuzê? Ta signifika ma cia tinha si bazi na na Áfrika, tudu bazi di cia era Kabu Verdi. Pur izénplu, toki nos forsas pulisiais i no sei ke ta komemora sentu i tal anus, bu ta fla ma pidi kontinua, pidi kontinua na país. Dja bu persebe? Nton kel-li ka ten kuerensia, ka ten kuerensia na, na stória di fantasma di géra di indipendénsia Giné i Kabu Verdi. Giné ta toma indipendénsia na 63 i Kabu Verdi so ta ben toma indipendénsia na 75. Kel-li ten algun. Nton, Cabral luta pa indipendénsia di kenha? Será ki Kabu di indipendénsia di Giné é diferenti di indipendénsia di, di, di Kabu Verdi? Nton, Cabral foi traídu pa kenha? Ah? Nton, tudu kel situason li, si nu pô-l riba di méza pa nu refleti à luz di realidadi, né? Pur un kiston di onestidadi i kuerensia intelektual, né? N atxa ma nos ómis i mudjeris klarividentis, né? Ten un trabadju grandi na tenta da povu explikason sobri u ke ki sta pur ditrás di tudu kel-li. Oh, oh, António, komu nu sta kuazi na fin di live, pasa-m un koiza pa kabesa muitu inpurtanti. N sabe ku bu ta sta na live ku Alvarenka, ku José Risco, ku Zé nhos ta abrange txeu tema. Ami, N ka sabe, ma N sa ta odja un koiza muitu profundu na bo, na informason ki bu tene, na spriensia, pamodi bu ta papia inglês, bu ta papia fransês, bu ta papia spanhol, dja bu vive fora, bu forma na konsultadoria di koizas di di advoga di Forma na siênsias di edukason, na direitu, na direitu, direitu, na direitu. otus aspétus. N ta Jornalismu, gostaba, N ta gostaba ki semanalmenti pa nu ta binha pa ben fala povu so sobri Áfrika i kel situason li. Purki normalmenti ami N meste ten más konhisimentu i povu ka ten ninhun konhisimentu. Pamodi nos komunikason sosial di Kabu Verdi, bu ka bai na kel parti la fundu. Abo, ami N sta papia-u, abo bu bai di un manera pa bu inkuadra. Ago, u ki N kre fla-u é kel-li, puder di komunikason sosial é pa informa povu, é pa iduka povu. Kuandu es ta kubri, es ta tra-nu informason ki nu debe resebe di nos irmon, pamodi afrikanu é nos irmon. Amílcar Cabral ba luta e na undi ki na luta nos indipendênsia foi na Áfrika, ka lutadu dentu di Kabu Verdi. Kabu Verdi nada ka fase. Sabe? Nton, anos nu ka ten ninhun informason, nun konekson ku nos irmon ki sta la kel otu ladu ta luta, ta briga pa toma ses indipendênsia, pa konki ka i Áfrika labanta. Kabu Verdi sta fora di Áfrika na kel sentidu li di komunikason, purki un povu ki ta puru so nuvela, so djogu Benfica, Porto, Sporting, E, e presidente de Portugal já vai Cabo Verde, já toma seu roguinho, aquele outro presidente Zé Maria Neves, ministro, já sei para América, sei para Europa, já dá para ali, já dá para lá. Ah, não, nunca estou nunca está trazendo informação de África. Nem de Palop, nem de Guiné, nem de, de Santo Tomé, é, é grave. Que não tem povo, filhos cabo-verdiano na Santo Tomé, na miséria. Sabe, abo bu sabe kel stória li ben. Ah? Nton, tanbe nu ten tanbe komunidadi kabuverdiana na Mosanbiki. Kel-la ka ta ligadu, ba djobedu la Dubai. Un dos minina kabuverdiana pa ba studadu. Ba buskadu la Dubai, dadu na tilivizon, kili kela. Anos nu tene povu dentu kabuverdianu, dentu di Afrika, abandonadu. Na Senegal, sta kabuverdianu ta pasa difikuldadi. Si senegalês sa ta seita ben pa Kabu Verdi, ben djobe vida, imajina go kel ki sta dentu di ka. Nu tene, nu tene, nu tene tudu kel prublema li di nos povu. Ma kuzê ki nos guvernanti, sistema pulítiku di Kabu Verdi, el ta da kosta a Áfrika. N ta lenbraba Zé Maria Neves. Zé Maria Neves ka kontra bo. Ami N sta ta papia kel ki N odja. Zé Maria Neves fla ku os preclaridosos e Barbosa e Chiqui, kel ki Baltazar, tudo kes gente, es fla ki e principalmente Barbosa, n kuza si Barbosa, nome Barbosa, n skese nome, Manuel Barbosa, mo ki txoma. E ki fla nós e, e, e os cabo-verdianos nós vivemos da costa virada para o mar. Abo Cabo Verde ta vira di costa virada pa África. Você entende? Por isso que em que flau, é muito importante não ter um líder que tem conhecimento, que te viaja, que te papia língua, que buta trazer repertório, buta, buta, que buta manda, não tá compor e compartilha, buta, buta abre, buta explica para morrer nosso povo. Que tem, nosso povo que tem nenhum conhecimento da África. A não conhece Brasil, não conhece Portugal, não conhece tudo jogador de, de, de Paris Saint-Germain, de Bayern Munique, de tudo coisa. De África nós é zero. Então, minha preocupação é que nosso sistema de cabo-verdiano é que africano. A nós é anti-África. E o que se te repara, o que se te repara, a África se te levanta, em vez de não entra junto com a África para não levanta, não se te fica contra a África para que levanta. Por isso que se te vazio esse convite ali, de vez em quando, pode que ser semanal. Para botar bem, não te, não te, não te marca um tema, não te convida povo, o povo gosta de ouvir da própria, mas a mim da própria língua de povo. A mim, a, a mim, a mim de povo. Então, então para papia só sobre esse assunto ali. Porque Cabo Verdeano na televisão RTC que tá dá, Rádio Nacional que tá dá, Jornal que tá dá, nunca tem nenhum conhecimento. Agora se dentro da África. Será que Cabo Verde é África? O que é que você está falando? Sim, é bom, sobre, sobre, primeiramente sobre e aquele propósito, ali, você sabe, mas, mas, mas tudo aquele espaço, quem sabe, mas te dá para tomada de consciência sobre toda a realidade e destino trágico de povo africano em geral, mas especialmente povos lutadores, povos que te sonha, que te sonha dignidade e que está ser bloqueado, está ser afastado, então, todo espaço é, é, é bem-vindo no sentido de põe aquele grãozinho de sal, cheio de vulnerabilidade, fragilidade, com interrogação ou com ponto final, né? no sentido de desperta a consciência. Por isso, quando não tiver tempo, não está segurado, quem nunca tem nenhuma dificuldade, com o boco, seja lá quem for. Não, vai né? ter comentário. A bolsa tinha alguém, se tá a boca se tá comentário. Não. A boca tá comentário. Cara, por exemplo, a Brasília foi assim. Nós deve fala um tema de cada vez. Kelote, descu, desculpa, é Patrick Lumumba. Disposto, bom dia, boa ideia, Alex Minat. Mas outro alguém, olha. Ivan, bom tema. Alex Antônio, eu estou continuando a fazer live. E, Kelote, desculpa, um por atrevimento. Procura Patrício Lumumba, é um jurista, professor, conferência, isso tal, para continuar. Ele é inglês. E quer dizer, dizer que, que não sei que você te repara ali, sim, Antônio. Você te repara que é preciso fazer um trabalho na base de mente cabo-verdiano. Se que, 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 que entidades que é responsável desse trabalho que você está fazendo, então nós não estamos fazendo. Exato. Agora, o que o povo tem que, que, que reparar é que inimigos do continente africano é sim, tem externos, sim, para que crê hoje a África digna, a África está prospera, a África tá vive de sua riqueza, mas a maioria de inimigos está dentro do país. É nós próprios conterrâneos, homens e mulheres, que está bem empolerado em lugares de manipulação exterior. E ki es, es ka ta intende, infelizmenti, es ka ta faze, es ka ta diskortika i es ta leba povu interu na un ignoránsia, na un obskurantismu ku es, né? E na em plenu sékulu 21, kel sékulu di teknolojia di informason i komunikason li, ki filismenti governu dja ben rekonhese ma internet é un ben nisisáriu i pa povu, nton povu nos nu ta spera ki es ta ben demokratiza internet, posibilidadi di asesu a internet di norti a sul di país, pa sigi kes riflison fora di kes instansias ofisiais ki nen senpri, atenson, nu ka pode jeneraliza, nen senpri é koerenti, nen senpri é verdaderu, a maioria das vezes é kamufladu, maioria das vezes é manipuladu, maioria das vezes ta iludubria povu, ta iludi povu pa satisfaze nesesidadis externas, nesesidadis externas. Basta nu odja ma na tudu eleison ki kumunidadi internasional ta partisipa na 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 kontinenti afrikanu, es ta sai es ta anunsia rezultadu i ta dexa gera na país pamo maioria di populason vota kontrariu, afinal ken ki ganha eleison é ditador. Mo ki Europa pode ser e osidenti pode ser demokrata i tal, ta vota ta dexa ditador na puder pamodi kel ditador ta aseta ki kel akordu kamufladu asinadu kontra dignidadi di povu ta kontinua. Kel-li é gravíssimu i nos luzofonia, nos di país lusófono nu ten ki sta muitu alerta, muitu atentu a kel situason li, não é? Es ta utiliza prizidentis komu luzofonias, pur izénplu, kes prizidenti na Áfrika, kuantu más es fala di konstituison, bu ta odja ma ses diskursu di konstituison é espetakular, mas prátika es própiu es ka konstitusionalista. Basta nu odja nos prizidenti Jorge Carlos Fonseca, né, ki pasa tudu si mandatu ta skrebe e, e magistratura di influênsia, un omi konstitusionalista i tal. I kuzé ki da? Kel dizastri ki da. Situason tristi ki poi Kabu Verdi na mau lensol ku kazu Alex sabe ki ta bai kontra tudu regras direitus internasionais, né, prinsipiu di nau injerensia, prinsipiu di koabita pasifikamenti ku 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 paízis vizinhus, né? Kuandu ki un país komu Stadus Unidu ta da orden a otu país pa prende sidadão di otu país? Ka pode. Stadus Unidus é menbru di Nasões Unidas komu kualker otu país é menbru di Nasões Unidas i regra é validu pa tudu, não é? Odja injustisa i i kazu i i Amadeu Oliveira, un sidadão di ben, es sai kaladu, es sai kaladu, es sai kunplisi di maldadi, kunplisi di odiu. Kúnplisi di ajusti di konta, kúnplisi di kes ki di faktu ten un país priparadu pa faze uns diskursus pa manobria povu kontra interesi di própi povu en satisfason di exterioris. Nton ka pode ser. Nton é li ki N atxa ma povu ten ki fika muitu atentu i tra konkluzon es mesmu. Es mesmu es ten ki tra konkluzon. Ah, pamodi di faktu nu ka pode kontinua si, ah, sobritudu nes mumentu li, u silensiu di un prizidenti, u silensiu di un prizidenti da Repúblika fasi a un sidadãu ki sa ta digrada na prizãu, ku mintira institusionalizadu, ku falsu, utilizason di falsidadi. Kel-li é di tudu inadmisível. Nu ka pode aseita kel-la, pamodi kazu Amadeu Oliveira é un krimi silensiozu, é un krimi di Stadu i kes sinhoris devia serba tudu responsabilizadu, desdi Jorge Carlos Fonseca ki sai sen fala nada, pasadu pa tudu kes ki ten kulpa na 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 kartóriu li relativamenti a violason profundu di direitus, liberdadis, garantia di sidadon, di dignidadi di pesoa. É di tudu inadmisível. Inadmisível. Nhos diskulpa-m exita un kuzinha, mas é, é, é un revolta ki sta, né? Toki bu ta odja-s na CPLP, na un konferênsia dias ali asi na un universidadi algo ali em hora da CPLP, ki es aborda problema di administrason públika nos países dos PALOP, undi un obi un kuazi imbecil ta fala ma e, e Kabu Verdi é midjor administrason ki ten a nível di di Palop. I ka é verdadi, ses administrason é kuzé? É ora ki povu ka ten nen un instansia di indigna. Kel-li é gravíssimu, é gravíssimu, é txoma ignoranti povu interu, é é abusa di intelijensia di sidadãus kauverdianus. Ka pode ser. Nu ten ki poi étika, koerênsia na kuzas. Pamodi sinau nu sta ta minti a nos mesmu. Nu ta minti a nos mesmu. Alex, diskulpa-m okupa bu spasu li Não, pa kel não, live dizabafu. dja sta na fin. Bu faze grandis intervenson, muito bom e bu fala di un monti koizas di un manera amplu pa enkuadra algen e N ta dexa-u un proposta ki da próxima vez ki si nu sta ta faze live, N ta dexa-u un proposta pa investiga midjor pa u ben na kel tema li. Kual é razon di golpes di stadus na Áfrika? Hum, ok, pa telegraficamente N ta fla-u, N ta respondeu kel ki bu responde, perguntaba mi, Cabo Verde se é Áfrika? Cabo Verde é kel mininu ki ten tendênsia di kre kuspi na pratu undi e kume, ne? Pamodi nton e ta e diskunhese undi ki e ben. Si bu ka sabe undi bu ben, bu ka ta sabe undi ki bu kre bai, bu ta fika sen sabe. Pa más nos é frutu di misijenason di rasa, nu é? Ma nu ten un konpunenti afrikanu na nos. I kel konpunenti afrikanu ki jiografikamenti i i pamodi lei é kel ki ta privaliza primadu di di legal kontinenti afrikanu, Kau Verdi sta dentu di kontinenti afrikanu. É na kel spasu la ki nu ten ki atxa nos identidadi, é la ki nu ten ki da di nos, né? I nos referensia ten ki ser la. Kabu Verdi sabe ma é na kontinenti afrikanu ki el ta tinha maior oportunidadi en termus di pas, felisidadi, ben-estar di ses sidadãus. I ki é ka ku Europa nen ku Amérika. É bon ten ses fidju spadjadu na mundu i si e tinha un postura di trataba kada fidju, kada sidadãu komu sidadãu íntegru i integral na país, e ta kriaba un oportunidadi di serba un país puténsia pamodi tinha forsas na Amérika, forsas na Europa através di ses masas intelektual, masas muskularis, masas artístikus, kulturais, né? E tinha un puténsia la Mas es ka sabe nau. Es é ingratu. Nos dirijentis é ingratu. É mininus di algen ki bu ka pode laba tudu kau. Es é ingratu pamodi es ka ta ama ses fidjus nau. Es ta ama más stranjeru di ke. Ka pur akazu ki bu ta odja nos país ta funsiona ku ke? Opinion di fora. Fidjus pode studa, pode ten koza. Si fidjus ka sta sobri bajulason ô sobri manipulason di kes bandus i bandas di pesoas irresponsáveis ki toma poder ta governa, i fidju ka ten xansi di poi en marxa si saber, si konhisimentu, ser parti na dizenvolvimentu di país. Kantu kabuverdianus kre invisti na país? Monti. Kantu kabuverdianus sta angustiadu ku gana bai país? Monti. Ma nu entantu nu ten kes Zés da skina armadu en dotors di meia tijela, né? Ki bu, kualker kuza ki bu kre fazi, es ta ben ngolou. Si bu ka das un parti signifikativu, o si es ka trau un parti signifikativu, bu ka ten nunka kel projetu la. Kel-li é inbesilidadi institusionalizadu. Ka pode ser. Ka pode ser. Ó António, obi un koza li, kel-li N ta papia pa povu, mo kel-li dja é di Kabu Verdi, N ten dumíniu del. Kabu Verdi é riku. Abo kel Kabu Verdi é rikísimu. Ia, é di abo kel mon d'obra ki nu ten fora ta trabadja na Europa i na Amérika é un mon d'obra ki nu ka ten konsiensia di puder des mon d'obra. É ka so mon d'obra, é kabesa tanben, sérbru. Exato. Porque é un kabuverdianu más sklaresidu, é un kabuverdianu ku más spiriénsia, é un kabuverdianu ku más konhisimentu, é un kabuverdianu na undi ki nu tevi un idukason en termus mo ki N ta fla-u, di nu odja nos país na un otu dimenson, purki mora bu sta, anos ki sai fora di país, nu ta konsigi odja Kabu Verdi mo ku un odju di águia, nu ta odja manera di nu pode kes difisiénsia ki sta dentru di país, mas agora ki nos nu sai di país, é mora ki es faze-nu kel wall ki Trump ba faze pa ka entra nas entre Méxiku i Amérika, kel frontera ki es ten di ki ta pasa kes txeu klandistinu. Anos é un imigranti klandistinu óra ki nu ta Kabu Verdi. Kuzê ki un imigranti ta pa Kabu Verdi? Un imigranti ta ba Kabu Verdi ba féria. Abo ta féria na bu país? Abo na bu país é pa ba invisti. Exatamente. Agora, para responder sobre golpe na África, para concluir, Yeah. é necessário, é necessário, sim. Para modo militares, jovens militares, de países diamantíferos, de países oríferos e petrolíferos, né? De países e com uraníferos, com urânio, com riqueza Cobre, imensurável. cobre, diamante, ouro, tudo. Cobalto, tudo. Que chega à conclusão, eles chega à conclusão, mas afinal ele estava, está serva tudo pegado na bico de nariz, para que ele, sua adesão, ou seja, e presença de Nações Unidas através de França, MONUSCA e esses grupos de militares ali, onde país interessado, é sempre França que tá puxa tudo com ele, né? Europa. Afinal, ele estava a ser destruído e dividido, dividido quer territorialmente e dividido enquanto população, para mostrar que em conflito. Nós sempre, a África sempre vive junto, muçulmanos, cristãos, nunca que houve guerra, tá, povo se burca, quem que crê, assim, sempre nunca que houve. De repente eles vai inventar jihadismos, as coisas de tudo, mas é mercenários sempre, né? Esse foi conflito entre população. E depois tinha já plano, enquanto eu estava ali, tá, tentava e lutava contra o terrorismo. Afinal, já tinha plano para dividir o país. E depois eles tomam país rico, depois jihadistas lá, que é mercenários, que até deixa nem militares de país chega lá. Então, que eles que tinha que revoltava? Tinha sim. Tinha sim. O mais drástico é Bazoum na Níger. Que bem, o pega, matam terroristas, acha no telefone, contato permanente com o presidente da República. O Zé que tá acha aquela é capaz de dar golpe? É para dar sim. É para dar. E depois o povo entende que lá. Povo entende. Que o mais importante é que ele é povo, que é soberano. Povo, a partir do momento que já entende, mas presidente da República, mas primeiro-ministro, afinal ele está a ser traidor de pátria, defendendo interesses outros que dignidade do povo, povo tem que revoltar. Então, que es, e, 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 que es, pelo menos, que os golpes que está a dado gosta através de jovens militares, é golpe muito legítimo em honra à liberdade, à dignidade do povo africano. E tudo a África deve solidarizar com ele, para modo é grito de liberdade, é grito de dignidade. Está bem visto hoje. Felizmente, tecnologia de informação e comunicação se te leva fácil, pessoas para compreender tudo. Para mostrar que tinha aquele, estão, mas não estava ainda mais no obscurantismo, porque aqueles que dá golpe para a dignidade está matado. Hã? Hoje, mas nós não nasce direito com os líderes de libertação, como Nkrumah, que cria ideal de União Africana, não é? É matado. Depois bem criada a União Africana, só para poder estar para hoje, mas com, coordenado o país. Né? Tudo que o Bucré cria, tudo que o Bucré faz, o Ocidente tá mata, e depois também põe irmãos africanos alienados, que os africanos inimigos de terra, esse é que também pôr o que lá. Buta cria alguma inovação, gosta, está matado, está põe alguém pa poder fazer, pa mostrar, mas aquele alguém tem que fazer segundo suas vontades. Segundo suas vontades. Tudo criatividade de negro, homem negro, que cria a maioria de coisas que não está vivenciando ali, é mas matado e pôr um outro personagem também, mas para fazer imagens similares. Até quando que não tem que viver assim? Não, basta. Mais vale ser pobre, digno, anda com o rosto levantado, de que ser rico, vendido na consciência, alienado, bajulador e manipulado. Não. Não, Não pode. Antônio, ainda te concordo com você, mas vale ser pobre. A África é que é pobre, a África é que te sustenta a Europa. Sim, não, naquele aspecto ali, na pior de caso, mais vale você na situação, você Mas tem ele um não, não, dinheiro. para, ele, ele assim, não. A mim que essa tem coisa, ele disse que aquele coisa de internet, aquele, a mim só estava investiga. Já estava a começar a seguir Patrick Lumumba. Já começa a job muitos aí para mim, não tem inglês, nunca tem problema. Ouve, Antônio. Qual é a razão que ele faz aqui a Europa que aqui é sem? É, Que pergunta? Europa sempre vive de mentira. Europa sempre vive. Olha ali, que nós gente que não tá estuda, que e antropólogos, que etnólogos, etnólogos tá estuda povo. Tipo etnias de povos, assim, antropólogo ta studa homem, gentis, sociólogo ta studa sociedade, assim, assim, que linguísticas, linguistas ta studa línguas, origens, assim, que homens tudo, que europeus que escrevem maioria de livros que nós doutores forma nela, né? Eram primeiramente homens que foi cúmplice, cúmplice com colonização, com o tráfico humano, com escravatura, né? Esse foi cúmplice de que lá. Mas depois, eram homens tudo negrófobo, ou seja, tinha medo de homem negro, sempre teve. Homens que nunca caceta negros, portador de inteligência, que lá não odia, não odia mal que e Malcolm X, Martin Luther King, que os homens e nos Estados Unidos, clarividentes, mas que, no entanto, postura de governos e de dirigentes para com esse, uma coisa que era banal, delinquentes, terroristas, incentivo à violência, não se quer mais com razão. Então, sempre foi assim. Não é? Então, e ali, não tá, não tá chega com, não tá falando com Zé. Afinal, quem é nós africanos? Onde que não crê bem, qual é nosso destino? Então, não tem que tomar na mão. Não tem que tomar nosso destino na mão. E é tempo. E é tempo de pegar na mão nosso destino. E cada povo, onde está, analisa a postura de seus dirigentes, seus diplomatas, seus e deputados, seus membros de governo. Até que ponto ele é alienado, até que ponto ele está telecomandado, está defende interesse, até que ponto ele está proíbe iniciativas de emancipação. Para trás. Pamodi ami ti inda kel pergunta inda kontinua kel di abo Fransa, presidenti di Fransa é pa lidera Fransa, ka? Presidenti di Amérika é pa lidera Amérika. Presidenti di Luxemburgo, presidenti di presidenti di Portugal é pa lidera Portugal. É chefe di Estado e tudo coisa. Modi ki é es? Es ke ba lidera um país, um país não, um continente. Um França pequenote ta kria tudo esse problema um continente inteiro. Pamodi Mas é por isso. ele é ka francófono. É ka aquele pamodi abo si bu fígado, entende bem ali? Zé papiou espiritualmente. Abo si bu fígado só com problema que tem câncer, é te afeta o corpo inteiro. Abo si dentro de África você te fragiliza que esse país mais potência, que esse país que tem mais recursos, que esse país que está enxuga, cabo que se impõe suas línguas e te reflete em todo o país da África. Você entende? Pamodi, a você África, que esse país potências da África, que tem recursos, riqueza, para a África é rico, todo o país é rico. Mas agora, que esse que tem um olho nele, se sube, tudo que os outros países subem junto com ele. Você tá, você tá entende que ele, que ele fígado está ser curado, a hoje o coração está trabalhando direto, o pulmão, você dorme direto, você alimenta direto, você está falando em termo metafórico, você não entende? Então, amigo que se entende, então é, a mim é França, mas um cancro que estava chinta lá naquele fígado. E todo o corpo está sofrendo. Você está olhando? A mim, o que então repara também é que esse movimento que você tem na África é bíblico, é sagrado, é cató, Antônio. Políticos, chamam coisa de políticos, Macron ou o que for, não quer que eles, espiritualmente, eles estão tudo condenado. O que você está falando? Pô, esse é cego, surdo, paralítico. Esse está morto. Porque agora que um povo, agora que te destrui um continente inteiro, que menino que tem comida, que tem educação, que tem saúde, que tem que, um budista. Antônio, se Deus te existe, já está na hora, agora se ali, quem te acredita que Deus está também opera na África. A mim sim que não estou olhando. Mas alguém está ouvindo para pedir para morrer, alguém está olhando só guerra física. E aquele movimento ali é um movimento espiritual africano. Abo dje é un movimentu ka di é ka di dinheru. Abo kes militar, kes joven la, é un movimentu, é un korpu, un só alma, o mesmu dor. Você ta ntende, António? É un koisa ki é ka luta di PAICB ku MPD pa ganha puder. É ka luta di Fransa pa ba toma kuza la. Aí es kel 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 problema ki sta dentru di di kel movimentu ki sa ta kria dentru di Áfrika é un dor ki sa ta ser ta heal, e sa ta kura di kada un ki djunta é más é é é é é é más é é mo ki N ta fla-u é más relief más relief mo ki N ta fla-u é ménus dor i é más puder pa ten más povu afrikanu pa akredita i intelektuais ta ben djunta, sientistas ta ben djunta, kes ka algen kapasidadi i i i i i algen di ku mo ki N ta fla ku kapasidadi afrikanu ki sta fora di Afrika ki sta studa na Alemanha, na Fransa, na tudu lugar ki ta rizidi, abo kel movimentu ta ben djunta spiritual pamodi abo ora ki algen tokau na bu kaza, tokau na bu irmon, tokau na bu mai, tokau na bu pai, ki bu ten konsiensia bo kel-li é bu mai é bu pai, abo bu ta reaji istintamenti, abo kel movimentu li el ta ben fika un movimentu istintu, é pur isu ki N sa ta fla-u pa ora ku ta ben, pa bu ben pa live, pa bu ben papia, pa bu ben kuza, purki spiritu ta sirkula, é na palavra ki ten puder, abo di kada vez ku bu traze bu konhisimentu, ki bu traze bu spriensia, pa bo é más pegadu na kela, bu ten más informason, é moda Moisés ba tra povu di Ejiptu. Pa, pa tra povu di Ejiptu é ka brinkadera, é, é, é luta, é guerra, é luta durante um ti é tra e kontinua ta luta. Nton, abo nes momentu li, abo é un parti di ladu di Kabu Verdi, pa nu ka ten lider, nu ka ten komunikason sosial, nu ka ten doutores, nu ka ten katedrátikus, nu ka ten ningen ki ta traze-nu kel kel água ô kel enerjia ki ta ben ti txiga kanalizadu pa ben txiga na nos, purki tornera tornera sta na kaza, ma água ka sa ta ben purki dja es korta kel tubu. Abo é tubu. Nton, pur isu ki N ta fla-u muitu obrigadu pa es momentu di ki bu ben, pamodi di bu bóka bu sa ta papia di kes jeneral. Nha sa ta konekta, ainda ki es ka sabe si bu sa ta papia. É muitu profundu kuzê ki N sa ta fla-u, pamodi kel-li kel-li ka ta papiadu na tribunal. Kel-li ka ta papiadu pa prizidenti. Abo, u ku sa ta tra di bu boka e sta konektadu. Kuzê ku sa ta faze? Bu sa ta, bu sa ta spread, bu sa ta spadja kel ideia ki aes es sta dentu del na kurason, ma abo sta na pé, ta linpa pé, pamodi e, tudu é un korpu umanu, é tudu interligadu. I abo bu sa ta leba povu di Kabu Verdi, prinsipalmenti nos imigranti, no nu ten más konsiensia di ki kel ki sta dentu di Kabu Verdi, ki sta fitxadu. Nton, ami N ta kridita ki bu pode ben pa es live li más vezis, pa bu ben papia más vezis, purki nu tene fomi, nu tene sede, nu sta surdu, nu sta segu, nu sta vaziu di konhisimentu sobri kuzê ki sta kontise di nos irmon. Ami N sabe di Cristiano Ronaldo, N ta fala undi Cristiano Ronaldo sta, kantu el ta kalsa, kantu dinheru el ta ganha, kuze, kantu ospital ki el ten, kantu kel-li, N ta fla-u di tudu. Ma fla-m pa N papia di kel djentis di ninja, N ka ten nada. Nun kabuverdianu ka ten nun konhisimentu. Nton abo é un di kel kanalizador, abo é kel kumida, kel nutrison ki sta ta traze pa riba di meza. Através di bo, kel ideia panafrikanu ta penetra na Pamodi é, é, spiritu ta funsiona ku palavra, é ku kultivu. Si abo bu ka traze simenti, nu ka ta alimenta. Bu sa ta odja, bo é importanti, António. Gentis, nta, António, qual é a última palavra ki bu ta fla gentis nes, pa nu termina es live li, porque é preciso más conhecimento sobre es matéria li. Kuzê ku ta fla na última palavra pa povo, de, pa nos tudo? Quer dizer, última palavra ki N ta fla nos povo é pa nu fika atentu a sinais di próprio tempo, atentu a sinais di tempos ki sa ta batenu na porta. Nu tene kel gera na Ucrânia, ki após kel gera li di Ucrânia é um mundu di dizisperu ki sa ta ben, pamodi ta ben provoka, dja kumesa ta provoka e, e, e clivagem entre Estados Unidos e Europa, e própria Europa, né? E Europa, dentu di Europa tanbe dja sta ta komesa ta ten e, e, e alguns divizon, u ki ta kore risku até di dismantelamentu di Europa, né? Di União Europeia. Di União Europeia, né? Indícios ki kazu Trump tanbe na Amérika li tanbe é ben provável tanbe ki kazu populason xinti ostilidadi di governu e, e, e ki sta na poder ku Trump e, e, e na ki kria mekanismu di impedi-l tanbe kandidata e tal, pode ten tanbe revolta, até pamodi ten grupus dja preparadus na Amérika ki é pa daí dja clivagem di Estados, união de alguns estados, até risco até de alguns estados desmantela tanbe, não é? Surgimento di BRICS, ki sta ta ben poi em causa dólar, né? Mas ki tanbe Live, kel-la é un di kes tema pa N splika-nu kuzê ki é kel-la, mó ki é funda, kual é kel-li, purke ami bu ta fla-m BRICS, N ka sabe kuzê ki é BRICS, ami kuzê ki N sabe di BRICS. Exato. E kel-li N sa ta só ta konklui pa nu fla, pa nhos obi, pa nhos odja sinais di ténpu li, i sobretudu na nos Kabu Verdi, pa nu odja até ki pontu kel sedi pulítiko-partidarizadu sa ta ser fator di obskurantismu, fator di blokajen di konprienson, di entendimentu di kuzê ki é governa. Un Stadu, un governu ka pode governa di kosta pa povu. Se ka ten povu komu elementu prinsipal di governu, é pa e bai nbora. Tudu governason ki ka ta konsentra na povu, na ses aspirasons, na ses ben-estar, na ses dignidadi transversal, nisisidadi transversal, ka ten kabimentu, ka ten lugar. Nton, pa povu xinti, pamodi nos, pamá nos é família pertu governu ki nu ten vida abastadu, nu pensa na nos povu, nu pensa na nos irmons, na nos tiu, na ken ki sa ta sufri dia a dia. É ka justu. Un sinhora pega balei riba di kabesa, ta anda desdi 6 ora di palmanhan ti 18 ora di noti, ganha un tristi 400 escudo ki ka ta da pe kume, ma ta bixu almosu jantar ke, i bu ten algen gravatadu ki ta faze di 8 ora, 2 ora li na un empresa, 4 ora la, 5 ora la, vai parlamento, ta mostura kuza parlamento di política e tal, ta recebe tempo inteiro li, tempo inteiro li, tempo inteiro la, ta recebe kel baludu di dinheru, e kes ki sa ta trabadja txeu ta kati, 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 ka ten un digno. É injusto. É injusto kel-la. Nton, nu pensa kel-la, ka nu dexa partidu blokear-nu más. Oji, governason é omi. É omi ku sentidu di omi, di faze, di dignidadi di povu. Nton, nu sai, nu laba nos kabesa di kes sentimentu partidarista pa nu pode poi Kabu Verdi ta renasce a luz di kel renascimentu da Áfrika ki nu sa ta buska li. E é ka individual, é koletivu. E por isso ki Stadus ten ki pensa federaliza paízis PALOP, kria lasus di koperason, union militar e sekuritáriu. Paízis anglofoni e frankofoni di Áfrika pa es faze kel-la. Só si nu ta fala na Union Afrikana di homens e mudjeris ta difende un ben kumun, un mueda, un bandera, un nasionalidadi afrikanu pa nu pode dizenvolve, pa nu pode avansa. E dja nu sta, gente, dja nu sta na fim di live, N ta fla António, última palavra pa António, porque ami N ka sempre papia pa povo, é mesmo pa António ki N sa ta papia. E António, pa nu ten konsiênsia pa kel-li, pa nu fika atento isu tal, ami N ka ta, ami kel ki bu fla la, e ka ta faze-m ifeitu. Bo ki ten ki sta na prugrama pa bu korda algen, pamodi abo nu sta na un pezadelu, na un sonu ki nen ku xoki ka sa ta korda, ki dja nu kai na komodismu. Nu prisiza di informason. Abo, konhisimentu é informason. Bu ten informason, bu ka konprende informason, konhisimentu ka baleu pa nada, pamodi bu ka ta aplika-l, ki é sabedoria, ki é aplikason. Nton, abo bu ta traze-nu informason, bu ta splika-nu informason, anos nu ta aplika. Úniku manera di kel ki bo bu sa ta sunha la, abo kel é responsabilidadi ki sta na bu mon. Deus dau kel kualidadi la. Abo é diferenti di ki un kalker governantis di Kabu Verdi. Deus dau algu ki abo é rebe, é ka rebelde. Es, por isso ki nun des ka ta da ku bo, ka ta sta ku bo, bu ka ta infiltra. Pamodi es ka ta atxau, es ta blokiau, tudu koisa, bu ben di la di dentu, abo bu sabe kela. Nton, kuzê ki ta kontese? Úniku manera di povu fika atentu é ku informason. Traze informason pa live. Algen ta ben sigi-u. Abo, através di Ambrosina, através di Francisco Luna, através di Kozi Silene, através di tudu kes algen li, kuza live ta spadja. Konhisimentu ta spadja. Abo é sin ku ta korda algen, abo é un líder. Ka bu ben dexa pamo poi N odja pamo, oh, spera povu atako-m, nhos fika atenti. Nau, bo ki ten ki konduzi bu ovelha. Nes momentu li é kel António. Pamodi PICV, abo bu papia di PICV ku MPD. Xa-m papia un kuza muitu profundu. Bu papia di PICV ku MPD. Abo, pa algen liberta di PICV e MPD, ten ki ten segunda opson ou terceira opson, na undi ki é un opson ki é más forti di ki PICV e MPD, ki é konhisimentu. Abo, mo ki ta ten konhisimentu si el é ka ta lé? El é ka ta, el é ka konxe lei, el é sta na pobreza, é imigranti na stranjeru, ta trabalha mo kabalu. Ki tenpu ke ten? Ma se ten un algen ki ta ben ki ta traze kes informason li, ki ta abri livru, ki ta splika-l, é moda bu sta da un un palestra ou un workshop ou un bu sta na un igreja ta papia pa klienti, algen lê Bíblia ma ka ta ntende. Ten ki ten pastor, ten ki ten. É sin tanben ki ta kontise na kel-li. Abo, óra ki algen adikiri konhisimentu, konhisimentu ki é xavi di liberdadi. Abo dja txeu algen ki éra PICV ta kaba ta dexa di ser PICV. Txeu algen ki é MPD ta dexa di ser MPD. Pamodi? É ka bo nau. É se konhisimentu ki ta ileva, ta abri porta e ta sai. Dja e ten opinion, e sabe mo ki e sta, di ki ignoransia ki e sta na el, di kuze ki sa ta pasa ku se irmon na Afrika, di kual inpurtansia golpi di stadu, kual inpurtansia di Kabu Verdi kumesa tra kes pais brankus ki sa ta kunpra-nu tudu txon dentu di Kabu Verdi, toma-nu nos mar, toma-nu nos tudu kuza. Abo e kel-la ki ta da, ta alimenta spiritu di povu, pa povu liberta di kes mintira. Pa povu sa vive na un mentira. Ma nu precisa di líder. Amadeu sta na kadia. Abo líder na kadia ta papia? É bo ki sta fora. Você que sta espera. Desculpa. Não, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Desculpa, mas tem que falar, é língua de povo. Tranquilo. Gente, nu ta agradece nhos tudo li pa es oportunidade. Nu ta torna traze António Tavares pa mais um live, ma ki nu ta papia mi ku el antes di live, ki é pa nu ben ku um tema muito importante que ele ta, ele ta, ele ta pode analisar, ele ta pesquisar, e também nu tem papia aquele que bu foi de BRICS. Pa ben splika-nu kuzê ki é kel-la, kual é benefísiu, kual é konpara-l ku kel di Nasons Unidas, ku Union Europeia, mostra tudu kel pa é abo é la ki nu ta alimenta. É na konhisimentu, é ka na ignoránsia, é ka na géra, é ka na PAICV. Viva PAICV! Viva MPD! Ka ten água na tornera? Viva di ka ten água! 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 A água! Produtu más baratu do mundu. Ka ta da nem pa nos riba di água ta vive. Riba di mar. Nton, nu ta agradese bu presensa, António, nu ta guarda-u ki nu ta ben ku es tema di más otu bes, porque N fika muitu kontenti i tudu algen li sta satisfeitu. Gentis, nhos tudu ki sta li, nhos da António un dedu pa altura pa el ben otu bes pa live. Gentis, nhos pô-l azul pa el odja pamodi sta algen interesadu na se konhisimentu. António, dja N dja kumesa baza dedu, bu sa ta odja. Obrigado, obrigado. Tá, sim, sim. Sa ta odja. Então, gente, gósi dja nu tene nos líder, nos líder di virtual, na undi nu sta nu ta pode ten konhisimentu. Ka meste txoma António, entra live bu ta odja António ta splika-nu tudu kes kuza ki nu prisiza sabe, purki e tene konhisimentu. Ben tra povu di Ijiptu. Oi, António. Ok. Ok, Pronto. gente, muito Oh. obrigado. Thank you, thank you. Bu kre fla algun kuza? Não, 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 não. Um beijo no coração de nós tudo e um abraço a Amadeu Oliveira e não tem que une para não trazer Amadeu Oliveira de lá onde está, mas não está contigo. Tá, força. Ok, então é aquela, nós compartilha esse live ali para outro alguém. Hoje fica longo, mas da próxima vez é que fica longo. Não tá bem com coisa, e te fala só sobre aquela moça super interessada nesse gajo ali, que tem tio dinâmico, e tem tio coisa de vomita dentro. Aquele gajo, né? Ok, Ok. gajo. Ok, Ok, tchau, força. tchau, tchau, tchau.